Hello everybody, today I'm going to just offer by far the most crucial course that you need to know, very important for your personal or maybe your organizational or for your family or for everywhere, and it's timeless, right? You can use anytime this skill, very helpful, right? So let's start. So I'm just from Jiga University. My name is I'm just studying economics and just computer engineering in Jiga University. So I'm just very interested on management and leadership and such very economic related courses also, and I'm just going to offer one of these courses, the very fascinating and by far the most important that you need to know, right? If you are just master this course or this knowledge, you can be able to do whatever you are interested, or maybe you can just bring your dreams to come true, right? So let us start. So this is management course, by the way. It is management, right? Management master class. So sorry, being the slide is delaying, it takes a little bit time. So because of human limitations, people start cooperation and working in group, right? እንግዲህ ሰዎች ምንድነው በተለያየ ብቻቸው መስራት አይችሉም። ላይክ ምክንያቱም ሶሻል አኒማል እንደመሆናችን መጠን ምንድነው ሰዎች ምንድነው ኮኦፐሬት እና ባንድ ላይ ወርክ ኢን ግሩፕ ነው። ስለዚህ ሰዎች ደግሞ ባንድ ላይና ተባብረው መስራት ከቻሉ ደግሞ ምንድነው ማኔጅ የሚያደርጋቸው ታስኮችን ማኔጅ ስራዎችን delegate የሚያደርጋቸው ስለሚያስፈልግ ማኔጅመንት ያስፈልጋል ማለት ነው። So to coordinate, right? To coordinate and lead groups of people to achieve their pre-stated goal. Functions of management, that means planning, organizing, maybe staffing, leading, directing, and controlling are very important and essential, right? ስለዚህ እነዚህ የተለያዩ ታስኮችን ጎሎችን just ወደ ትሩ እንዲሆን ወይም ጎሎች እንዲሳኩ ምን መሆን አለበት ማለት ነው? ፕላኒንግ፣ ኦርጋናይዝ፣ ስታፊንግ፣ ሊዲንግ ኦር ዳይሬክቲንግ እነዚህ ታስኮች ሊሰራና ሊያስተባብር የሚችል ምን ያስፈልጋል ማለት ነው? ማኔጅመንት ሲስተም ወይም ማኔጀር ያስፈልጋል ማለት ነው። right? So the monumental accomplishment and script of the ancient scientists societies provide their importance, right? However, discipline need to be studied in modern way, right? እንግዲህ ይሄ ማኔጅመንት አሁን በሞደርን ዴይ የመጣ ሳይሆን ጀስት ከበፊትም አንሺየንት ሶሳይቲዎችም ሲጠቀሙት የነበረ ነው ማለት ነው። ግን በአሁን በሞደርን ዌይ ደግሞ እንዴት መሆን እንዳለበት ማየት ይችላል። ምክንያቱም ያሁን አዲሱ የማኔጅመንት ሲስተም it needs what? more discipline, right? ብዙ ዲሲፕሊን ያስፈልጋል ማለት ነው። ምክንያቱም አንድ ማኔጀር ምንድነው ብዙ ታስኮች ይኖሩታል። እንደ በፊቱ ሰዎችን ብቻ ማኔጅ ላይ ያደርግ ይችላል። የተለያዩ ሪሶርሶችን ሜቢ ቴክኖሎጂ ጋር ተያይዞ ያሉ ሪሌትድ የሆኑ ፋክተሮች ኢምፓክቶች አሉ። እነሱ ዲፊካልቲዎችም ለመቋቋም እና ለማለትም ዲሲፕሊን ያስፈልጋል፣ right? So when people start working in group, although it was not formalized, right? They plan their work, they organize their activities, assign people to those positions, lead their people or workers, and check whether they achieved their interest or planned action or not, right? And the activities were prevalent and apparent, right? This is to say that management has existed in the past, exists today, and will exist tomorrow, right? ስለዚህ ማኔጅመንት ምንድነው? ሰዎች ባንድ ላይ ሲሰሩ ምን ያስፈልጋል ማለት ነው? የተለያዩ እቅዶች አሉ፣ ኦርጋናይዝድ የሆኑ አክቲቪቲዎች አሉ። እንዲሁ ደግሞ ሰዎች ታስክና ለተለያዩ ፖዚሽኖች ለሚመጥኑ ስራውን ለሚመጥን ፖዚሽን ምን እናደርጋለን ማለት ነው? ሰዎችን ታስኮችን አሳይን እናደርጋላቸዋለን ማለት ነው። ዘን እነዛ ሰዎች ደግሞ ስራቸውን በትክክል መስራታቸው አለመስራታቸውን ቼክ ማድረግ አለብን፣ right? ቼክ ማድረግ አለብን ማለት ነው።
and the activity were prevalent and apparent መሆን አለባቸው ስራችን አክቲቪቲዎች የተጠበቁ ከበፊት የተጠበቁ ውጤቶች መምጣት አለባቸው ማለት right and ለዛ ነው management what it exists be past exists today and will exist tomorrow right management ሁሌም ቢሆን አስፈላጊ ነው ማለት ነው so as far as the definition of management is concerned it is rich in definition right እንግዲህ definition of management በምናይበት ጊዜ so hence there is no one just universal accepted definition of management this is because right management እንግዲህ አንድ የሆነ ወጥ የሆነ definition ልንሰጠው አንችልም right ቋሚ ወጥ የሆነ definition የለውም ማለት ነው right why management is as a discipline is recent in origin በጣም ምንድነው recent in origin ነው and management as a field of what study is too young to develop right management ምንድነው it's young right still young to develop right the other one is management is so broad that it's difficult to just encompass all of it is just aspects in a single definition right management በጣም broad የሆነ concept ነው by the way እንግዲህ ከመግቢያው እንዳልኩት ማኔጅመንት ምንድነው ራሳችን ማኔጅ ማድረግ አለብን ኢቭን ራሳችን ማኔጅ ሲባል ደግሞ ምንድነው ራሳችን ከምን ጋር ነው ማኔጅ የምናደርገው ከሪሶርሶች ጋር ከታይም ጋር ከምን ጋር ነው የሚለው ነገር ፋይናንሻል ጋር ነው ማኔጅመንት የሚለው ነገር ከራሳችን ኦርጋናይዜሽኖች ሊሆን ይችላል ሶሳይቲው ጋር ሊሆን ይችላል ፋሚሊ ሊሆን ይችላል ፍሬንድሺፕ ላይ ሊሆን ይችላል ታይም አጠቃቀም just broad ነው right organizing ካል ደግሞ ምንድነው ብዙ organizing every organization need a management right ለዛ it's broad right ስለዚህ ወጥ የሆነ definition ለመስጠት በጣም አስቸጋሪ ነው ማለት ነው right and also there are a different approach to management just definitions change as environment change right የተለያየ approaches አሉ just management የምንጠቀምበት በተለያየ ቦታዎች የተለያየ ሁኔታዎች አሉ ስለዚህ እንደየቦታው እንደየስፍራው እንደየጊዜው ምን ይሆናል ማለት ማኔጅመንት የተለያየ definition ልንሰጠው እንችላለን ማለት right so the environment of an organization change because of what change in politics maybe the economy the social ethical and environmental change right በእነዚህ ምክንያት ሊሆን ይችላል ማለት right so the other one definition is management has given just various but mutually was supportive definitions by different authors and scholars right by different authors and scholars so among others the following are just several of them right so according to F.W. Tyler management is the art of what knowing what you want to do in the best and cheapest way ይለዋል management ማለት ነው የሚለው ታይለር management ማለት is the art of የስራን የምንሰራውን የማወቅና በቀላሉና ምን በርካሽ ወይም በቀላሉ የመስራት ጥበብ ነው የሚለው right and also according to H. Contes የተባለ ደግሞ his co-author management is what the process of designing and maintaining an environment in which individuals are working together in group accomplish efficiently selected aims ነው የሚለው ስለዚህ ማኔጅመንት ማለት ነው it's ሂደት ነው የሚለው የምን ማድረግ ስራዎችን የተለያየ ታስኮችን ዲዛይን ማድረግ ሜንቴን ማድረግ እና ደግሞ እነዚህ ኢንዲቪጁዋሎችን እንዲሁ በግሩፕ እንዲሰሩ በማድረግ የተጠበቀው ዓላማቸውን ስራቸውን እንዲፈጽሙ ማድረግ ነው የሚለው right so according to Mary Parkes followed the art of getting things done through the effort of others እንግዲህ ማኔጅመንት ምን ነው የሚለው ስራዎች እንዲሰሩ የማድረግ ጥበብ ነው በሌሎች በኩል ማለት ነው right so ሰዎችን በመጠቀም ሊሆን ይችላል መጠቀም ሲባል በኔጌቲቭ አቲቲዩድ right ሰዎች ማኔጅ አድርገን ስራዎች እንዲሰሩ የማድረግ ጥበብ ነው የሚለው right so according to Kinnard right management is a process of what maximizing the potential of an organization peoples and coordinating their effort to attain predetermined goals ነው የሚለው right management ምን ነው የሚለው is a process of maximizing the potential of an organizational people and coordinate their effort to attain predetermined goals right ሰዎችን ታስኮችን ምን በማድረግ ከስራዎቻቸው ጋር ኮኦርዲኔት በማድረግ በማጣጣም ኢፈርታቸውን በማጣጣም የተጠበቀውን ውጤት እንድናመጣ የሚያደርገን ነው የሚለው right so management is defined as a process of planning organizing leading and controlling the effort of organization member and of using just all other just organizational resource to achieve stated organizational goals ነው የሚለው right so
as you have seen, there is a lot of ብዙ እንግዲህ ምን አለ ማለት ነው ዲፊኒሽኖች አሉ ማለት ነው right from the various definitions of management we can just derive the following very important points right እንግዲህ ከነዛ ጠቅላላ አድርገን ስናይ በጣም purest የሆነ ዲፊኒሽኖች ማለት ነው so management is a continuous process whenever there is a group endeavor effort the need for management arise right management እንደው a continuous process ነው ሁሌም ኮንቲኒየስ ማኔጅመንትን ማስተር ማድረግ አንችልም right ባንዴ ማስተር ማድረግ አንችልም just ሁሌም መማር አለብን ሁሌም ማንበብ አለብን ሁሌም ራሳችን ማሳደግ የሚጠበቅብን ነገር ነው ማኔጅመንት ማንም ማስተር ያደርገው ነገር የለም right ምክንያቱም it's continuous process ነው whenever there is a group endeavor or effort the need for management arise መቼም ቢሆን የሆነ ግሩፕ ከተቋቋመ የሆነ አስፈላጊ ሲሆን ምንድነው ማኔጅመንት አስፈላጊ ነው የሚለው right so management refers to the managerial functions of planning organizing staffing leading and controlling right management ማለት ነው ማኔጀሪያል የሆኑ ፋንክሽኖችን የያዘ ነው እነዛ ምናቸው ፕላን ማድረግ እቅድ ማውጣት እቅድ መቅረጽ የግላችን ሊሆን ይችላል ወይ የኦርጋናይዜሽን እቅዶችን መቅረጽ ኦርጋናይዝ ማድረግ ማደራጀት ስታፍ ማድረግ ስታፊንግ ማለት ደግሞ ምንድነው ሰዎችን ሱፐርቫይዝ ማድረግ መቅጠር ሃየር ማድረግ ሊሆን ይችላል ሊዲንግ ማለት ደግሞ ሰዎችን ኢንስፓየር ማድረግ ሞቲቬት ማድረግ and ስራቸው እንዲሰሩ ምን ማድረግ ፖዚቲቭ የሆነ ማበረታታት ዛዝ ወርድ ኮንትሮል ማድረግ right ኮንትሮል ማድረግ ሰዎችን ኮንትሮል ማድረግ ሲባል ምንድነው ዳይሬክሽን መስጠት ሊሆን ይችላል and just ታስኮችና ሰዎችን ምንድነው ማጣጣም ኮኦርዲኔት ማድረግ አሳይን ማድረግ ሊሆን ይችላል right so management coordinates both human and non-human resource right management ምንድነው የሰው human እና non-human የሆኑ ሪሶርሶችን ኮኦርዲኔት ማድረግ ነው for the accomplishment of objectives ማለት ነው right የሆነን ዓላማ ለማሳካት የሰዎችንና ሪሶርሶችን ወይም የnon-human የሆኑ ሪሶርሶችን ለምሳሌ ላንድ ላበር ካፒታል የተባሉ እነዚህን በማጣጣም የሆነን ዓላማ ማሳካት ነው እንግዲህ በባለፈው እንዳየነው እንግዲህ ኢኮኖሚክስ እንማር እንዳየነው ምንድነው የተለያየ ሪሶርሶች ምንድናቸው ስንባል ምንድነው ላንድ ላበር ካፒታል ኢንተርፕሬነር ብለናል ወይም ኢንተርፕሬን ማለት ማኔጅመንት ማለት ነው ብለናል right so management is coordinating both human and non-human just resources ማለት ነው right so management is applied to all types of organization management ሁሉም organization ላይ apply ሆናል ማለት ነው right it's applied whether it may be profit or not for profit right whether large medium or maybe small organization maybe in manufacturing or service giving right whatever the organization may be right there is always the need for management right so management is applied wherever there is an organization with an objective to be achieved right ስለዚህ በማንኛውም ጊዜ ኦርጋናይዜሽን የሆነ ዓላማ ለማሳካት ማኔጅመንት ያስፈልጋል ማኔጀር ያስፈልጋል right so since an organization exists in an open system right management creates a favorable environment in order to achieve organization goals right እንግዲህ ማኔጅመንት ሁሌ ማለት ምንድነው ፋቮሬብል የሆነ environment create ማለት ነው right ለሰዎች ሊሆን ይችላል ኦፕን የሆነ ሲስተም ለሰዎች ምቹ የሆነ አካባቢ መፍጠር አስቻይ የሆነ environment መፍጠር ማለት ነው በአጠቃላይ ማኔጅመንት ማለት right so ይሄ ደግሞ ምንድነው ሰዎችን ምንድነው አስቻይ የሆነ ሁኔታዎችን በመፍጠር ስራዎች እንዲሰሩ ዓላማዎች እንዲሳኩ የማድረግ ጥበብ ነው ማለት ነው right so the target of managerial process is to achieve organizational objective reasons for their existence right so management is viewed in terms of what managerial function manager does no matter so management deals with what creating a comfortable internal environment with a great considerations of external environment right so this is all about the definition and introductions of the management so in the upcoming video I'm just going to do another video on the nature of management and the remaining managerial process and I will offer all what you need to know about management and management system right so I hope you are just get some something from this video